Aywa. Kan sawla ttruḥeɣ ur xeddmeɣ la revue de presse dagi, surtout ma ulac akka lɣaci. Ça me va très bien. Donc, ha-ten-a les journaux, comme d'habitude. Tettwalim dagi, wwin-d ɣef l'équipe nationale. Wwin-d yeɛni ɣef temsalt akini n la JSK. Voilà. L'équipe nationale, akken teẓram, ass-akini ɣef 8 n yiḍ ad turar tmurt n Lezzayer akked Burkina di Lmerruk. Donc, normalement, Belmadi iheggi iman-is, netta d terbaɛt-is, bac ad rebḥen timlilit akini. Burkina, akka teẓram, terbeḥ timlilit-ines iɛeddan, akka am diɣenni tamurt n Lezzayer terbeḥ timlilit-ines, akka teẓram, contre Djibouti. Ma d akini, akka tettwalim, la justice autorise Yarichène à récupérer le registre de commerce, Mellal, ça sent la fin. Voilà. Hata amek i t-id-ketben. Voilà. Le texte. Umbeɛd, daxel, wwin-d d acu d-yenna Azwaw. Mellal, ça sent la fin. Donc, xedmen-d un développement. Umbeɛd, wwin-d Azwaw. On s'installera dimanche avec la force de la loi. Wakini, winna amek i s-qqaren, Azwaw, Racid Azwaw. Voilà. Umbeɛd, Mellal yenna-yas, on va déposer un pourvoi en cassation. Voilà, tettwalim. Ma di tama-s, Yarichène. Yarichène, maintenant, on dispose de tous les documents. Voilà, akka tettwalim. D waki i d-yewwi, donc, ass-akini, compétition. Le buteur, le buteur i tama-s, hata d acu d-yewwi. À la une. À la une, d wakini i d-yewwi. L'opposition prend le pouvoir. Azwaw, on entamera notre mission ce dimanche. Voilà d acu i d-wwin. Le développement. Le développement. Voilà, l'opposition. Donc, l'opposition prendra ses fonctions à la tête du club dimanche prochain. Ma d Mellal, Mellal, si vraiment ils ont obtenu une ordonnance, nous ferons appel. Voilà. Bon, en même temps, le stade de Tikjda. Le stade de Tikjda. Voilà. Donc, d wakini i d l'information n wass-akini i d-ḥewceɣ ass-akini. Voilà, ad wen-iniɣ timlilit tameddit, imi ad d-nexdem en direct, anda ad d-nawi akkit ɣef wayen yettuqamen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.